Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Dimas di zona Ewa. Oke guys, kali ini saya sudah di pinggir sungai kecil ini. Saya mau cari cana limbata. Oke, saya memakai umpan cacing pakai tege ini guys. Kita cari lubang-lubang. Oke, simak terus videonya. Jangan lupa komen, like, subscribe. Terima kasih. Saya mau mencoba ini. Saya menemukan lubangnya, kita coba aja di sini guys. Ini makan guys lah kan guys, guys, kena. Aduh, lepas guys. Masih ada lagi enggak guys? Oh, itu masih ada guys. Bentar guys, bentar. Dimakan guys, sudah dimakan guys. Kita tarik, enggak kena guys. Coba lagi guys, mau enggak guys? Udah lepas guys. Tuh guys, dimakan guys. Guys, kena guys. Nih, kena nih. Nih kena. Mantap guys. Bentar. Tuh. Nggak bawa tripod ya guys. Guys, mantap guys ini. Cana guys. Cana cantik. Ukuran pas, mantap. Saya mau rilis saja guys. Saya nggak bawa tempat guys. Saya cari yang bagus. Oke, kita rilis. Oke, rilis. Belum. Mantap. Oke, mantap. Oke, saya pakai umpan cacing, pakai kail ukuran nomor 5 ini guys. Oke guys, kita lanjut guys, cari. Oke guys, cari lagi. Kita cari lagi guys. Coba di situ lagi ada enggak guys? Masih ada enggak? Udah enggak ada guys. Kita cari yang itu guys, di bawah. Enggak ada guys. Kita cari yang lain guys. Oke guys, coba yang sini guys. Wah, ini bagus guys. Ada lubang-lubang guys, dalam guys. Makan guys, udah ya makan guys. Oh, water ini guys. Guys, spotnya bagus guys itu guys. Spotnya bagus itu, lewatnya mana ya? Oke guys, kita muter guys. Coba ini yang situ guys. Wah, ini bagus guys. Ketemu spot baru ini guys. Malah baru tahu ini guys. Wah, ini banyak ikannya ini guys. Coba mana dulu ya guys. Kita coba pinggir-pinggiran dulu karena kita cari cana, kita cobain sini dulu guys.
banyak water guys. Akhirnya banyak, kita coba di balik kayu nih guys. Tuh guys, langsung makan guys. Tuh bubus-bubus itu guys. Apa ya yang makan? Udang apa ya? Oh itu ada guys, sana guys, besar guys. Tuh, aduh, bentar guys. Taruh sana guys. Saya nggak pakai apungan soalnya guys. Taruh sini. Kelihatan nggak guys? Guys, dapat guys, langsung guys. Mantap guys. Sana guys. Baru dicemplungkan langsung dapat ini guys. Mantap. Wah, ini sampai dalam ini guys. Tahu makannya guys. Mantap, cantik guys. Cantik ini. Mantap. Kita lepas guys. Kita lepas guys. Tuh, lepas. Mantap guys. Mantap. Saya mau ganti pakai apungan guys. Saya malah baru tahu ini spotnya guys. Lama banget gak kesini guys. Pakai apungan guys. Oke guys, lanjut guys. Oke, lanjut guys. Ini guys, kita sama guys, coba sini lagi guys. Oh, kepiting guys, kepiting guys. Pindah sini guys, ada yang makan guys. Tuh, makan guys, kelihatan nggak? Makan guys. Oh, apa ini guys, ikan kecil ini, water ini guys. Lempar lagi guys. Tuh, coba keliling aja guys, keliling dulu. Kayaknya bagus di sini guys. Halaman guys. Coba yang sini guys, pojok-pojokan ini guys. Nggak ada guys.
kok insana guys. Guys makan guys, kan kecilin guys. Tanahnya nggak ada guys. Kita coba lagi guys. Biasanya tanahnya ngumpet di balik-balik. Gak ada guys. Mau udang guys, dapat udang guys. Nih, udang lepas. Oke guys, kita sudahi mancing hari ini karena baterai saya udah habis. Oke, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa komen, like, subscribe. Terima kasih. Selamat sore. Salam memancing.